Diyos marahin na aldaw po mga tugang ki Kristo. Sa satuya pong misa ngunyan, satuya pong iayon sa satuya mga pangadyon ang mga minasunod na intensyones. Thanksgiving for all the blessings received from Architect Chen Lee Menis and family. Thanksgiving Mass offered by Wego family. Thanksgiving Mass offered by Bahamundi family. Thanksgiving offered by Franz Arcayera and family. Thanksgiving for our blessings received offered by Cicel Delgado. Thanksgiving for all the blessings received offered by Sis Dorothy Monte and family. Petition for complete healing of Jane and Teresita of skin cancer offered by Pobrecita. Special intention for fast recovery and complete healing of Siste, offered by Bahamonde family. Special intention for good health of Rosalia Asensi and Villapuerte family, offered by Janet. Special intentions for good health of Verily Maria and Maria Faye Donna Rodriguez. For good health of Carmen Cindy Arnaldo II. Arnold Corby Bunyag, for safe travel of Jerome Rodriguez, offered by Sis Binang. Eternal repose for the souls of Roberto Angorio, Concepcion, Pedro, Lorenzo, and Emmanuel, offered by Manny Oliva. For the eternal repose for the soul of Virgie, offered by Sis Del. For the eternal repose of the souls of Manuel, Juan, Barbara, Fianita, Skylark, and for all souls in the purgatory, offered by Cicel C. Delgado. Iyaw po kitang unyan sa ika-15 na Domingo nin taon na igwang tema. Ipinapasabot sa tuya kan liturhiya na sa tuyang ipagsilibrar na ang tataramo ni Diyos dapat na ako nin udok sa buot. Ang pag-akong ini mangyayari kung yaon ang pagkahinguwa na sabuton ang tataramon. Itadum sa isip, asin sa puso. Asin isabuhay ini sa paagi kan mga gawin ning katanusan, asin pagkamuot. Ang satuya pong misa pamamayuhan ni Reverendo Padre J. Aguilar, Administrator, St. Cruz Sublima Parish, Anayan, Pili. Matindog na po ang gabos, asin awiton ng awit sa pagpuon.
Punan niya to an misa sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasyan ni Jesucristo ang kagurangnan ta, an pagkamuot kan Dios, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako unta an sa tong mga kasalan, an sa tong mga pagkukulang, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaomay kan mga nagsusulsol, kagurangnan maherak ka. Kagurangnan mahera ka. Ika na nagdigdi sa pag-apod kan mga parakasala, Kristo maherak ka. Kristo mahira ka. Ika na nagtutukaw sa tuo ka nama sa pagsurog sa mo, kagurangnan maherak ka. Kagurangnan mahera ka. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos, huli sa kapakumbabaan nin sa imong aki, binaon mo an kinakban na nahulog sa kasalan. Lugod kami na tinubos mo sa kaoripnan nin kasalan, makaabot sa kaugmahan nin buhay na daing kasagkoran, huli ki Jesucristo na samong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. Ang tataramon nin Diyos kay puha na magbunga. Ang bunga kay ni iyo ang paghinguwa, kan maako kan tataramon na kuyugon ang Diyos nun nakabutan. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Ini ang sabi nin kagurangnan. An uran, asin an yelo, minahilig sa langit, asin dai minabalik duman, sagkod na matubigan ang daga. Tanganing mapabunga, asin makatao nin banhi, sa paratanom, asin tinapay sa nagkakakan. Siring kaiyan,
ang tataramon na minawuluwas sa nguso ko. Dai minabalik na daing bunga. Dai minabalik sagkod na dai maotob ang sakong kabutan. Asin mahaman ang sakong ipinagibo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Ang banhi na nahuhulog sa marahay na daga, nagtatao ning matimgas na ani. Sa marahay na daga, nagtatao ni matimgas na ani. Ang daga sa imong dinadalaw asin tinutubigan. Tunay na sa imong pinapayaman. Ang salog nin Diyos, ang salog nin Diyos, pano nin tubig. Sinda tinatawan mo nin banhi. Ang banhi na nahuhulog sa marahay na daga, nagtatao ni matimgas na ani. Sa imong pinapauranan nin marahay ang mga inaaradong uma, asin sinasarumsum mo nin tubig, pinapalumoy mo ang daga nin mga tagiti, asin sa imong pinapatubo ang saradit na tinanom. Ang banhi na nahuhulog sa marahay na daga, nagtatao ni matimgas na ani. Ang taon sa imong pinapano nin mga balaog, dakulon ang mga sabsabon sa kadlagan, ang mga kadlagan tinatampukan nin mga karnero, ang mga uma pano ning banhi, sinda nagkukurahaw asin nag-aawit sa kaugmahan. Ang banhi na nahuhulog sa marahay na daga, nagtatao ni matimgas na ani. Si San Pablo nagpahayag nin mensahe nin paglaom. Bilang mga akin nin Diyos, kita tinauan nin balaog nin paglaom. Tanganing hinguwaon niya to ang tunay na katalingkasan ki Kristo. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Sa paghuna ako, ang mga tinios niya to sa buhay na ini, dahil kakatimbang sa kamurwayan, nangapit ipapahayag sa tuya. Sa katunayan, ang bilog ni nilalang naghahalat na ipahayag ng Diyos ang sa iyang mga aki. Bakong sala ni nilalang na daay na utob ang sa iyang katuyuhan. Talaga ini ng Diyos, alagad ang linalang naglalaom na makakaligtas. Arog sa to, makakaligtas sa kalapaan na nag-uripon sa inda. Tanganing makamtan ang katalingkasan sa kamurwayan kan mga aki ng Diyos. Aram niya to nasakod ngunyan, ang bilog na nilalang nag-aagrangay sa kulog ng pangaki. Bako lamang ang nilalang kundi man kita, gabuos igwa kan mga enot na bunga kan Espiritu. Kita man nag-aagrangay, mantang sa tuyang hinahalat ang sa tuyang mga hawak, makakaligtas bilang mga aki nin Diyos. Tataramon nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po asin ipagrukyaw niya to ang Ebanghelyo. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa mong Espiritu. Pagrokyaw kan Santo Ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Sarong aldaw, si Jesus nagluwas sa harong asin nagtukaw sa tampi kan danaw. Pinalibutan siya nin kadakol na mga tao, kaya suminakat asin nagtukaw sa sarong sakayan.
An mga tao na sa baybayon, dakol an sinabi sa inda sa mga an para sa buwag nagluwas sa pagsabuwag. Sa iyang pagsabuwag, may banhi na nahulog sa gilid kandalan. Duminatong an mga gamgam asin tinuka. May banhi na nahulog sa kagapuan, naharos daing daga. Huli tabakong hararom ang daga, tulos nagtubo, alagad pagsaldang kan aldaw, natutong asin huli tadaing gamot, naluyos. May banhi na nahulog sa katunukan, ang mga tunok nagtalubo, asin natahuban sinda. May banhi na nahulog sa marahay, na daga, asin nagbunga, may sanggatos, may 60, may 70, an may talinga, maghinanyog. An marahay na bareta nin sa tong kaligtasan. Kristo, matukaw po para sa paginanyog kang humiliya. Sarong marahay na aldaw po sa Satuya Gabos, giraray po aldaw na Domingo, pinapaabot ko po ang sakuyang sarong pagpangadji, asin man po pagbati sa gabos na naghihinanyog ngunyan sa misang ini sa paagi kan TV, kan internet, sa inman po kamungunyan, yaon sa harong, yaon sa biyahe, bindisyon naman lugod kamunin kagurangnan, asin sana yaon kamo sa marahay na kamugtakan, harayo sa ano man na pag-alaman nin paghilang, lalong-lalo na asin karatan. Giraray, sarong marahay na aldaw po sa gabos. An aldaw na Domingo, aldaw na banal para sa satong mga Kristiyano, Katoliko. Aldaw na banal nin huli ta ini aldaw nin mahal na Diyos. Aldaw kung sain kita tinitipon nin sa tong kagurangnan bilang sa iyang pamilya. Aldaw kung sain binibindisyonan kita. Aldaw na kung sain kita man dapat magpasalamat sa mahal na Diyos sa iyang karahayan sa sato. Kaya sa tuyang pinaghihinguwa na sa paagi kaini yung online TV, sa paagi kan modernong paagi, maipaabot po sa gabos ang kabanaling aldaw na Domingo sa paagi kaining Santa Misa. Sa Domingo man, sa tuyang pinaguhurup-hurupan ang mensahe nin kagurangnan. Sa Domingo, nagtataram ang mahal na Diyos sa satuya, mga tataramo na nagtataunin buhay, mga tataramo na nagtataunin kusog, mga tataramo na nagtataunin paglaom, lalong-lalo na po sa panahon nin kadipisilan, sa panahon nin paghilang. Sa tuyang mga tataramo na binasa ngunyan, hali sa banal na kasuratan, nagtataram mapadapit sa kahalagahan kan sa tuyang produktibong pagkabuhay. Anbot sabihon, ano ang sa tuyang nagigibong marahay sa tuyang pagkabuhay pagkatapos nakitatawan nin biyaya nin mahal na Diyos. Itinao sa tuya ang sarong parabola ngunya na Domingo. Parabola nin para sa buwag, sa ibang titulo ini parabola nin mga pagtubo nin tinanom o kaya mga ani. Alagad gusto kong tawan nin doon an saro sa mensahe na malinaw niya na tinataukan parabola, an imahen kan Diyos na matinao. Ano po? The graciousness of God. The generosity of God. Kung nagdangog po kamo sa satuyang ebanghelyo ngunyan, asin ini sinusuportahan kan mga pagbasa, lalong-lalo na po kan Salmo Responsorial, mahihiling po niya to digdi na an
imahin kan pagtanom. Imahin kan pagtanom, sarong parabola kung sain itinatao an minsahing Diyos nun. An parabola nin pagtanom, an parabola nin para sa buwag, sarong eksperyensya nin tao kan panahon ni Jesus. Alagad ining ordinaryong eksperyensya kan tao, nagtatao nin Diyos nun na mensahe. Yan ang buot sabihon kan parabola. Sarong ordinaryong istorya, alagad nagtatao nin Diyos nun na mensahe. Sa aldaw na ini, sa parabola nin para sa buwag, na hihiling niya to an pagiging matinao nin mahal na Diyos. Ano po? Sa gabos na pangyayari kan buhay ng intao, ang Diyos nagtatao. Ang Diyos nagtatao nin balaog. Graciousness of God, generosity of God. Minsan nakatutok kita, magayon man, natututok kita sa paaginin kung paano magtubo ang sinabuwag na pisog. Sinabi digdi, inin kagurangnan na may mga pisog na nagtubo sa marangdaga, sa may aagihan, sa dalan, sa may mga katutunukan, asin sa marahay na daga. Minsan nakafocus kita kung paano inaako an tataramon kan mahal na Diyos, an graciousness kan mahal na Diyos sa satuyang pang-araw-aldaw na pagkabuhay. Alagad, gusto kong darahon ka mo sa kamalayan sa para sa buwag. Ang disposisyon kan para sa buwag. Sabi sa konteksto kan mga panahon ni Jesus, ang ginigibo na paagi nin pagtanom, iyo po ang pagwarak, pagsabuwag, o sa ringkunada, ang apod kaini pampatiprak, nagpapatiprak, nagsasabuwag, paagi nin pagtanom. Usually, ang paratanong may daradarang bag sa gilid niya, o kaya sa likod niya, asin kinukuha niya ang mga similya, o ang binhi. Asin sinasabuwag niya, pinapatiprak. Mahihiling niya to ang disposisyon kan imahin kan Diyos. An para sa buwag, iyo ang Diyos. Asin sa iyang pagsabuwag, siya nagtatao para sa gabos. Very generous, very liberal, an sa iyang pagsabuwag. Di siya nagpipili na inidikit sana, ini dapat dakol. Sa iyang pagsabuwag, sa iyang pagpatiprak kan binhi, nagtatao sa to nin imahen na an mahal na Diyos palan matinao. An mahal na Diyos palan matinao. Dawa anong sirkumstansya igwa, ang Diyos matinao. Asin dapat inimahiling kan mga paratubod. Minsan po kaya, daita ini nahihiling. Minsan po kaya, pinapasipara ta ini. Minsan po kaya, manhid kita. Minsan po kaya, nauulang kita, asin daita po naaapresyar ang generosity ini kan mahal na Diyos. Ano po? Ang mahal na Diyos, tinatawan kita nin buhay. Tinatawan kita kung paano mabuhay. Asin tinatabangan man kita kung paano ta makumple ang tinaong buhay sa sato gabos. Mga tugang ko sa pagtubod, ngunya na panahon nin pandemya, sirkumstansya na dipisil, sitwasyon na masakit at tubangon, lalong-lalo na po sa kadaklan, sa manlain-lain na aspeto nin buhay. Pagnegosyo, pagtrabaho, pag-eskwela, gabos kita apektado. Alagad dapat mahiling taan Diyos bilang para sa buwag na nagtatao sa tuya nin bendisyon, dawa sa panahon nin pandemya. Dapat mahiling niya to na an mahal na Diyos nagtatao sa tuya nin sa iyang marahay na binhi, tanganing magtubo sa satuya. Ngunyan, paano ta mahihiling ang pagiging matinao nin mahal na Diyos sa
panahon nin pandemya. Siguro, pwede tang mahiling na mahalaga palan ang kapalibutan, na daita palan pag-usmakan, daita palan pagrawrawan ang kapalibutan, importante palan ang pagtanom, na apresyar ta palan na kaipuhan kitang magtanom, kaipuhan kitang maghinguwa sa pagpakarahay kan kapalibutan. Pwede man po na magtaram kita sa paagi kan pandemya na apresyar ta ang kahalagahan kan pamilya, sa paagi kan mga quarantines, sa paagi kan mga lockdowns. Mas nahiling ta na yaon palan si agom, yaon palan si mga kaakian, yaon palan si sa imong close family. Mas nahiling, mas nahiling, mas naapresyar. Sa paagi man nin pandemya, sa tuya pong naapresyar ang kahalagahan kan pagpangadji, kan pagngayo-ngayo sa mahal na Diyos. Totoo man ang God, ang mahal na Diyos, marahay, asin matinaong para sa buwag. Dawa sa panahon nin pandemya, dawa sa arog kaining sitwasyon, ang mahal na Diyos nagsasabuwag. Tanganing ining mga tataramo na ini, ining mga minsahing ini, magtalubo sa lambang saro sa sato bilang mga paratubod. Alagad ang makamurumundo, igwang mga talinga, dai nakadangog, igwang mata, dai nakahiling, igwang pagmati, dai nakamati. Tama ang sabi digdi sa Ebanghelyo ni San Mateo, sa huring berso kan Ebanghelyo tangunyan. Sabi po digdi, an may talinga maghinanyog. Pagkatapos niyang iistorya ang parabola kan matinaong para sa buwag, tinapos ang Ebanghelyo ngunyan sa sarong tataramon, an may talinga maghinanyog. Dakul po kaya ang mga tao na daytataong maghinanyog. Dakul na mga tao na nag-aagi ang pandemya, alagad dai nahihiling ang mensahe kan Diyos. May mga tao ngunyan na inagihan kaining krisis, alagad dai nahihiling, dai namamati, dai nadadangog ang mensahe kan Diyos. Kaya ngunyan mga tugang na Domingo, pinapagirumdum kita nin mahal na kagurangnan kan importanteng mensahe na dapat niya itong mapurot ngunyan na Domingo. Hilingon niya to ang pagiging matinaonin kagurangnan, ang sa iyang kadunungan, ang sa iyang mensahe sa satuya ngunyan sa panahon nin pandemya man, umayong pandemya, ang Diyos nagtatao, ang Diyos nagsasabuag, ang Diyos nagpapatiprak, tanganing magtalubo, ang sa iyang karahayan, ang sa iyang bendisyon sa lambang saro sa to. Ang may talinga, maghinanyog. Matindog po sa pagpahayag kan sa tong pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos, amang Makakamhan. Gibunin langit asin daga. Asin sa sarong kagurangnan na sa Jesucristo bugtong naaki kan Diyos, asin namon dagikan sa Ama bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Pinangaki, daili na lang, saro sa pagka-Diyos ka Ama, huli sa iya nagkaigwa kan gabos. Huli sa satong mga tao, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan. Asin na nilaman, huli kan Espiritu Santo, kiberhen Maria, asin na ni tao. Ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato, nagtio sagod sa kagadanan, asin ilinubong. Asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat, sosog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit. Nagtutukaw sa tuo kan Ama. Asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. An sa iyang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtao nin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki. Siya kaibakan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi nin mga profetas, asin sa saro
banal, katoliko asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin naghahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Pamibinin banwaan mga tugang, ninhuli ta sa satuyang sadiri, dai kita makakaligtas. Mamibi kita sa satuyang langit no na Ama, asin hagadon ta an sa iyang pagkahirak, sa lambang kahagadan ini an satong sabihon. Kagurangnan, kahiraki kami. Kagurangnan, kahiraki kami. Tangaling huli kan misyon ni Santa Iglesia, ang gabos na tao makamidbid sa Ama asin ki Jesucristo na sa iyang ipinadara sa pagtubos sa to, mamibi kita sa kagurangnan. Tanganing ang mga pamayo sa satuyang banwaan, paurugon ang karahayan nin kagabsan, asin magdanay sa katanosan, asin katuninungan, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, kahiraki kami. Tanganing ang marhay na bareta nin kaligtasan na itinao sa to nin kagurangnan, magbunga bako sana para sa satuyang buhay, kundi magtalubo sa pagkamot sa Diyos, huli sa pakikipagkapwa. Mabibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, kahiraki kami. Tanganing sa pagbasa kan tataramon ni Diyos, kung nagsisimba, himateo na marhay asin maghagad nin tabang sa Diyos na makasimbag kita susog sa inahagad sa to ni Diyos. Mabibi kita sa kagurangnan. Tanganing kita gabos maging tunay na saksi ki Kristo, huli sa satuyang aroaldaw na pagkabuhay, mamibi kita sa kagurangnan. O Diyos sa muyang paalawan, asin kusog. Ako an samong mga hinahagad, asin minamawot, para sa samo asin sa kapwa, huli ki Kristo sa imong aki. Amen. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan Eucharistia. Matindog po ang Magpamibi ka mo mga tugang, tanganingan sa ko, asin sa indong atang, maako lugod kan Diyos amang makakamahan. Ako ang malugod kang kagurangnan an atang sa siimong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Ako kagurangnan ining dolot nin sa imong banwaan. Daraan pagtubod asin pagkamot. Tabangi kaming makalikay sa maraot. Tanganing makamtanmi an sa imong kamurawayan. Huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan, mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. itaas an mga puso, Initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat
na danay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan asin daing kasagkoran, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Makangangalas ang ginibo niyang ini huli kan misteryo Pascual, nahali sa kasaklan asin sakal kan kagadanan, maapod kami sa kamurawayan na ini. Nangunyan masabi kaming lahing pinili, hading pagkapadi, nasyon na banal, banwaan na sinadiri, asin ipinagbareta miminsan saen, an mga kabagsikan mo, ika na nag-apod sa mo hali sa kadikluman, pasiring sa makangangalas mong liwanag. Kaya kaiba kan mga angheles, asin arkangheles, kaiba kan mga tronos, asin dominasyones, asin kaiba kan gabos na langit no nahukbo, nag-aawit kami, kan himno, kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Maluhod po. Kagurang na ni kananggadan banal, borabon nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanalakan ang bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurang na si Yesu Kristo. Siya na sa rugaring niyang buot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay asin pagpasalamat, binaak ini asin tinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini, tainihan sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkuan niya manin kalis asin giraray, pagpasalamat sa imo, itinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom ka ini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bag-o asin danay na tipan na papabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasaklan. Ini paggibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami nagurumdom kan sa iyang pagagadan asin pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimaherak kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giromdoma kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong Papa Francisco, asin kan sa mong Obispo Rolando, asin kan gabos na klero.
Siring man girumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asin gabos na mga gadan. Dangan ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na inakan Diyos, ni San Jose sa iyang agum. Kan mga banal na apostoles, asin gabos sa santos, na kaidto pa nakapagpagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasaggoran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Matindog po, Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos nun, nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw nyamuan katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas, na si Jesucristo. Hesus Kristong kagurangnan, ikanagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan winawalat ko sa Indo, ang sa kong katuninongan tinatao ko sa Indo, hari paghilingan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod, kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburonyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay, naghahade, sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan, kan kagurangnan, danay, na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo nin katuninongan. Peace be with you.
Maluhod po. Uya ang kordero kan Dios. Uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan ang mga inaapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong manigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magdaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Matindog po. Mamibi kita. Kagurang na nakikimaherak kami sa imo, na sa daya day nyamong pag-ako, kaining sakramento, makamtan mi an samuyang kaligtasan na daing katapusan, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Sa tuyang pamibion, an oratio imperata, tumang sa paglakop kainiyong coronavirus. Maluhod Diyos. po. Diyos na samong Ama, minadulok kami sa imo, sa samong pangangaipo. Hinahagad mi sa imo ang pagligtas sa mo, tumang sa pandemya kan COVID-19, na naglalakop mo niyan as nagdadaranin kagadanan. Minahagad kami kan sa imong tabang para sa mga tawong naghihingowa sa pag-adal kan hinalian, kan hiro, asin paglakop ka iniyong pandemya. Giyahan mo ang mga kamot asin isip kan mga eksperto sa salud, tangani na sindaman makatabang nin may maninigong kakayahan, asin pagmakulog sa mga may helang. Pinapamibi man niya mo ang mga naglilingkod sa banwaan, sa gobyerno asin pribadong ahensya, tanganing na makahanap sinda nin balong sa helang na dara kaining pandemya. Pinapamibi mo man ang mga tinamaan na kanhelang. Sindaman lugod maumayan tulos, tawan mo kami nin biyaya na maghingowa para sa karahayan kan gabos, asin sa mga nagsasakit. Ininahagad mi huli kay Jesukristong kagurang nanyamo sa imong aki na kaiba mong nabubuhay, asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Amen.
o banal na lalawgon ni Jesus, Kahiraki kami. Nuestra Señora de Peña Francia, Ipamibi mo kami. Matukaw mo na po sa paginanyog kan sa tuyang mga pasasalamat. Pasalamatan ta po ang sa tuyang celebrante ngunya na si Reverend Father J. Aguilar, Administrator St. Rose of Lima Parish, Anayan, Pili. Salamat po, Padre. Ang sa tuya pong mas sponsors ngunyan, ang Adonai's Love Community and Grace Zamora. Salamat po. Ang sa tuya pong choir, ang Adonai's Love Community Choir. Salamat po. Ang akolito, ang mga nagbasa, asin ministro laiko, siriman ang presensya kan Sisters of the Little Mission for the Deaf, asin ang sa indang pag-iriba. Salamat po, sisters. Ang gabos na uya digdi na nakisumaro sa misang ini, salamat po sa satuya gabos. Siring man, pasalamatan taman, ang manihamento asin pag-iriba kan PBN TV5, asin converge sa padagos na pag-airi kan misa nin banwaan, na madadalan kada alas 6 nin Domingong aga sa PBN TV5, asin sa Converge Channel 10. Siring man, madadalan man po ang misa nin banwaan sa Facebook live streaming, asin sa YouTube. Search lang po ang misa nin banwaan. Dahil po paglingawan na i-like, asin i-share sa satong mga kabisto, asin mga kapamilya. Lalo na ang mga nasa ibang lugar o nasyon na dai nakaka-atender nin Santa Misa. Salamat po sa tuya gabos. Matindog na po ang gabos sa horing bendisyon. an kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan kamo kan Dios na makakamahan. An Ama, asin anaki, pati ng Espiritu Santo. Amen. Lakaw, tapos na an misa. Salamat sa Diyos.